Dua. Sing ada wari. Gending, gending. Dengan ini juga sapa 2000. Eh, asalnya dua. Ngoyong. Sekan pasti bisa. Aduh. Yang ada anak lu memperkosa. Eh, eh, beli, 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 beli. Alon-alon tiang kesiap. Bah, baru ke di Bandung, kesiap, kesiap. Itu balik-balik tiang gini. Tapi mau jalan. Dia mau jalan. Engké. Bukan Bandung, mau jalan. Oh, bukan nih. Kamu jalan sekelap nasi. Lu kan lipatan lah. Dia melipatan banyak yang penyantos. Oh, nah, nah, ci, balik. Kecos. Nah. Aduh, sarang kecos nih. Nah. Jauh dalam. Hei, hei, gong, gong. Gong, gong. Gong, gong, mriki. Kecos, alon-alon, belik, belik. Ah. Alon-alon. Aduh, Agung beler. Beler, Jeng. Mundur dalam duka ujang berjalan. Cai, mana lu mau beler? Nggih. Ija ada duka. Ija ada nak ija ada duka deh. Cang, ketang cicang, pergino tablet sepur ya, sekarang. Ceritanya gitu. Ngeri. Wah, engken lo. Eh, lo. Nah. Eh, melang, nah, kemudian ketuang kamane, mus, bos kamane lo, mus kamane lo. Mus. Ah. Kamane mus. Bener. Ah, takut. Aduh, sangetan nyincingan ya, sangetan. Bener. Oh, engken lo. Dija jang penyaplokan nyonyone mo. Eh, do, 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 di gantung, gantung, mus, mus, nah, mus, nah. Gantung, ah. Ah. Aduh, ngena. Apa nih? Ah, saya mani ngorang. Alih nih, alih nih, alih nih, alih. Wah. Engken lo. Salo nih, mo, salo, ingat dia besur, lalu sekali aduh, pepe mau plek-plekan begini. Weh, ini celana lo, ha? Ah, awak aja sak nyaluk celana. Nah, jadi nyaluk celana dulu deh. Pak Mandus nyaluk celana. Nah, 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 gitu, nah, nah, Mandus. Nah, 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 nah. Aduh, saja. Wah, saja nak bokok, sakala, bo. Enggalin, lo. Eh, apa kan pelaibin? Iya. Bakat melaib. Ada buta kala melaib, melaib. Bisa. Ini buta kala. Itu lo, main lo. Lo, lo. Ayo, ayo, ayo. Ama, nyan, ayo. Aduh. Aduh, terus lemo ulinan majalan. Lanang cange cenikan. Yang gini gitu. Boleh nyaluk sana, nyi, ngapat lanang cange. Boleh cekene lanangnya. Bertukar. Aduh, aduh, makin. Nah, banyak maklepat. Banyak maklepat. Karetnya. Aduh, aduh. Kagak. Boleh gelas sana nih. Makanya masuk. Meli kangkung agon jukut. Artinya? Ada bangkung sing sikut. Eh, sombong dirimu nanya ada bangkung. Nah, nah. Oh, oh, tawang, tawang. Anak sing bangkung ya? Kenapa? Ada cewek rayu. Halo, cantik. Hai. Aneh-aneh baju putih nih. Oh, lagi dia nang celana. Aneh nih kan celana. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, senyummu manis sekali. Eh, yang naik takone. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawang. Soalnya kita ngerayu pacar iya nah. Halo, cantik. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Loh, kok tahu sih? Bisa menghilangkan haus dalam diriku. Nah. Iya, iya. Beli. Yang kami beli. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang air minum ya? Kok tahu, beli? Aduh, tubuhmu kayak galon. Aduh. Beli salak di jalan, taring kelabang masibak-sibak. Artinya? Beli galak di jalan, yén bancang kijap-kijap. Eh, ke jero. Udah. Eh, Pong. Udah. Ajak ke jero. Udah. Di jero jogan. Udah. Ngoyong ya, ngoyong ya. Ini godaan di mana? Ajom saja, wéh, ngoyong ya, ngoyong ya. Konen kenal. Ngoyong ya. Nyén aja ngomong. Nyén aja ngomong. Adine anggut-anggut ngerti dah. Adine nyén. Wayan. Wayan nyén. Wayan sing nawang apa? Kéngkén. Ongol. Takut. Ini masih keto, konen mesandal be makenip. Kéngkén. Konen kenal begenip. Coba nyén adané jak dua nih pang sing ngawag. Oh iya, perkenalkan beli. Ya. Yang mau nyama jak dua. Mau nyama kandung? Iya. Oh, ini nyén. Nama saya tidak lain tidak bukan adalah Ayu Saraswati. Hah? Artis di TV itu? Yes. Ayu Saraswati. Ya. Cang Ayu masih. Ayu nyén. Banyu Pinaruh. Oh, menyambung. Nyambung ya? Ayu Saraswati. Ayu. Banyu Pinaruh. Beli nyén. Titiang I Nyoman Sumuribak. Tiang I Ketut Tumpak Lanap. Rainan. Rainan punya aja. Nah, man kita saling memaafkan ya. Nah, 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 nah. Sinampura, sinampura, niki gending angin hiburan. Makedekan, makedekan, sambilang magendekan. Meli tanah, meli tanah, meline di Teluk Tengah. Somah, ngalah somah, tusing taén oyong jumah. Meli sambo, meli sambo, meline di Flores. Di Flores. Beli sibo, beli sibo, dadi pragina boné. Masa. Uda beli, silang patah ati yang dingin mengenang sepetekan beli. Uduh adi, adi jengking sayang beli, adi anyar beli pasti, pasti kan muli. Tiang sing sabar, coba maningkang. Sabar ya sayang. Nyanan bangun jadi durang. Tembok bata, tembok bata, tembok bata, warnane asik. Yen makita, yen makita, sinah tusing ada-ada. Tembok bata, tembok bata, tembok bata, Ah, artine? Yan makita, yan makita, kanggo anggo. Ada. Guguk. Jauh guguk, bodong, ah. Ngai-ngai kan beli. Sebenarnya nak kebus gumi. Ah, jangan kebus, kebus, kebus. Gue yang duet mau kebus, kebusan. Kebus, kebus. Kebus, kebus. Gumine jani. Kebus, cang mau kebus di situ. Mana? Tembok bataku, tembok bataku, satu biji 2000. Apa, apa, apa? Pasti lo ngerti nih. Dong, ada. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Artinya, artinya, artinya takon nih, takon, takon. Artinya apa tuh? Hah? Artinya? Apa ben aja? Batako besik mula ji 2.000. Eh, mara teko, besik lah arti. Eh, ini tuni nak apa beliau? Apa jadwal beliau? Gendeng-gendeng. Dengan itu batako 2.000. Eh, asalnya dua. Ngoyong. Sekan pasti bisa. Lo. Yang ada anak lu memperkosa. Eh, eh, beli, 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 beli ngoyong bucu mati. Ayo lu. Beli, beli. Main, ya. Eh, beli, pasti duak neng rayu, oh. Len kayaknya tak uli-uli kelus kayaknya. Diolah, diolah, saya lanjut tiang paksana nah. Enggak. Tiang mau pergi no tua. Begitu? Ini masyarakat coba uning. Hah? Tiang nak sing juari. Oh, ya. Ya, nah. Eh. Mancan don mecek benyah awake kene. Biasa, rung siapa sih sing juari nak ulang dunia. Ah, eh, nah, coba, nah, coba, beli. Orang you nah. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Dua, dua. Eh, dia kayak Eh, beli. Pengen beli. Ayo, ayo. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Cie, cie, ai. 081 sekian, sekian, sekian. Tinggal pencet aja. Biasa. Sing juari. Biasa. Cum. Sing juari. Biasa. Sing juari. Sing juari. Nah, bener sih, lemo bener sih. Adi depan umum, adi ngerosan bungut, nah, kan lemo bener. Uling gune gendeng-gendeng ada sih keto, ci mara teko ngerosan kayak maksud ci. Nyen beli. Cai beli lemo bener. Cai itu emosi orang nak tua beli nah. Engke maksud ci. Ini penonton saksi nih. Nu hidup, nu nyeneng. Nah, engke. Yang pergi na tua, dum, sing bisa mekene-kenean, sing juari, ingetang munyin cangi. Begitu? Ngalune, sing kengken, sing kengken. Wah, ada gerosin wipin, eh? Kengkenan terpaksa tuh. Yang ada bakalan ke dalam puri. Dingama, dingama. Sakit lah. Ibu, HP lacak. Ah, mau bungut cange. Sabar, sabar. Nah, nah. Engken. Pang ada bekelang ke dalam puri. Wah, pantas, no. Bungut amat. Ne mara bikas tua sing tawang tua dan enak. Pas, nah. Tahu, ya? Kadang bajak demen, kadang jak balega ane diman, ane amah bungut ne busa. Nah, tahu, ya? Nah. Lega, gelak-gelak, silap-silap, lekotok kan dua. Eh, benyangsan tua sing bisa mapineh. Lega bayu. Demen kenahe man ngamah bungut. Kene nah. Pang sepalan menang di pupudan. Cang lah pipi kanan, pipi kiri. Nah. Biman cang. Nah. Bena nambah. Kengkeng kipak-kipak. Sing nyak biman. Hah? Pang ada bekelang ke dalam puri. Nah. Pang masukan ke di dalam puri takon ke sang Suratma. Man biman pipi kanan kiri jaka nyaplok bungut. Ya sing man. Pang nyaplok kok ben bungut cang ben pang. Eh, jadi kene nah. Laut aja keperkosa, hendak ini. Enggak aja, ya, aja. Oh, sekan kena perkosa. Syaratnya ben. Ya mula mula bari, lalu ngancam. Nah, ngomong, lalu ngen. Eh, nak lu rilih, tuak ada apa? Aman. Aman, dia pun lalu sini melengah. Aman, cek, Pak. Ini lu mau bebangan kesempatan nggak? Masa aman? Melengah si bebang. Bang, nomor dua. Engke. Makena, tawa. Ujang mesti makena lalungin. Lalungin, caing, lalungin. Amat, Truk. Awak cang amat. Carikane cang, Bang. Ini masih cang kena dari jelemu, tawa. Men ada sing amah, Ci. Ini malu dua ngelirik. Engke. Sing puas kanan kiri. Amun sing regat ni lalungin. Sing lalungin. Nen cang diajeng ida dane masyarakat. Orang tua malu berbuat demikian. Oh, karena rame. Nen sut ngigel. Ya, ya, ida dane ya. Bangke jan. Awak. Cang, jangan kéto-kétoan. Sing ya kéto, uling tuni raga ada luh ada muani nak gending-gending, terus ci kedini jak niman. Nah, belagat cang. Duh, nah, kéto. Mirip cang kéngkén laksanaan cangé. Pertemuan salah sekan mengeluarkan individu atau pendapat masing-masing, ada kelebihan, ada kekurangannya. Orang tua kalau memang kelebihannya kelewatan, tolong dimaafkan. Anda, anak muda, apa? Punya kekurangan. Saya orang tua memberikan Anda satu saran, tolong terima dengan lapang dada, kerjasama yang baik demi suksesnya program pemerintah Wali Kota Denpasar. Suksma saja to, Bi. Nah, dunia ke depan, sing kéto, Pak. Eh, Pak. Eh, kok, Pak? Tenang. Né pengayah ajak makejang. Nggih. Mapan karyan gelahé suba nyancan, Pak. Patut. Patut taki-takiang jani apa ané kuangan bakal nyanggra waliné di merajan. Oh, kénten. Benar. Mapan niki nak rainan Tumpek Landep sampun nampek to. Benar. Mangkin durusang, mangkin icén titiang telpon wacana mangda tiang lantas uning to. Mangkin parekan panyeroan sareng sami durus. Lan taki-takiang ragané ajak makejang. Nah. Dong sap kapining kawitan. Ah, oh, kénten. Benar. Kan rainan sareng. Benar. Sap. Ah, mangkin Udah beli Ida Dané pariama samya. Singgih Ratu, Ida Dané titiang mangda sareng sami sané banget wangiang titiang. Pamekas panglingsir, panglungsir duéné sang angrajagang puniki jagat iriki ring Kota Denpasar. Aduh. Amuniki titiang aturan mangkin. Wantah kadi asapunika atur ayah-ayah titiang pinaka bondres.